ditanya malah batuk. Batuk di sini, sono. Nyebar virus lu, banyak makanan nih. Saya mau minta jeruk nipis sama kecap buat obat batuk. Kalau kecap ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Yuk masuk. Ntar dulu. Laki lo ngojek. Iya, Mak. Emang kenapa? Masih lama kagak pulangnya? Kayaknya masih sih, Mak. Ya udah gue masuk deh. Tuh, bisnya ya. Bang, maaf ya, saya baru keluar. Baru ada koinan. Mayan buat kerokan. Enak aja, situ aja yang kerokan. Aduh, ih nakal. Kok begitu modelnya? Lu kan udah tinggal di rumah baru nih. Rumah kontrakan, Mak. Iya, lu kan udah tinggal di rumah kontrakan lu yang baru nih. Kontrakan Babe, Mak. Iya, lu kan udah tinggal di rumah kontrakan baru punyanya Babe nih. Baru seminggu, Mak. Mak kapan kelar ngomongnya kalau begitu terus? Iya, Mak mau ngomong apa? Maksud emak, lu adain deh syukuran biar berkah. Iya, Tati nggak bisa nentuin, Mak. Harus bilang dulu sama Bang Ojak. Udah gampang, ntar emak yang ngomong sama Ojak. Nggak usah. Nanti jadinya bukan ngebilangin malah ngomelin. Batuk lu belum sembuh-sembuh? Iya, Jangan cuman iya, obatin. Pakai jeruk nipis, campur kecap, lu aduk, lu minum. saya udah tahu. Kalau udah tahu lakuin. Nanti setelah yang satu ini, Bang, ojek bang. ada. Gue aja yang narik, lu istirahat dulu. Biar lo kagak repot, nanti suruh aja orang yang masak, ya. Iya, Mak. Kalau semua urusan syukuran udah selesai, emak pengennya lo punya rumah sendiri, kagak ngontrak mulu. Suruh laki lo beli rumah. Udah, Mak. Tapi kan beli rumah nggak kayak beli nasi uduk, Mak. Butuh uang yang banyak. Ya suruh laki lo cari duit yang banyak. Iya, Mak. Tapi kan nyari duit yang banyak bukan kayak bikin nasi uduk. Butuh usaha yang banyak. Makan. Lalu ditanya malah batuk. Batuk di sini, sono. Nyebar virus lu, banyak makanan nih. Saya mau minta jeruk nipis sama kecap buat obat batuk. Kalau kecap ada. Jeruk nipis kagak ada. Saya butuhnya jeruk nipis sama kecap. Ya udah, minum aja kecapnya dulu. Jeruk nipisnya entar. Kalau bisa, syukurannya besok. Jadi emak bisa ngomong sama ibu-ibu pengajian sekarang. Emang ibu-ibu pengajiannya ada berapa, Mak? Ya 100 orang ada kali. Mak, kalau 100 orang duduknya gimana? Ya duduk biasa, bersila. Maksud Tati kalau 100 orang nanti duduknya 4-4-an dong. 50 aja ya, Mak? Ya udah, serah lo deh. 50 deh. Mak pulang ya? Iya, Mak. Jangan lupa ngomong sama laki lo. Iya, Mak. Mak! Apaan lagi? Salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis, si Pur narik. Gua nanya jawab pakai batuk. Buruan
jagoan minum obat, pakai jeruk nipis. Sama kecap kan? Kalau udah tahu, lakuin, ntar nular ke gua. Makasih banyak nasihatnya. Nih lo batukin tiang, gua mau ngambil penumpang dulu. Kayak ngimpi kejatuhan duren dah gua. Ketemu lo di sini. Dari mana? Rumah anak saya. Hah? Emang anak lu udah punya rumah? Lah itu yang ditempatin sama anak mantu saya. Lah, itu kan rumah gua. Ya tapi kan dikontrakin sama anak saya. Tapi ngapa lo bilang rumah anak saya? Ya udah deh, maaf, saya salah. Gue yang salah tanggap. Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Ngomong-ngomong, kasih tahu anak-anak ya. Rumah kudu diselamatin. Iya, Be. Pok, ini jeruk nipisnya udah ada. Tadi minta dari tetangga. Sekarang kecapnya mana? Oh, iya, bentar ya. Ya, Tis. Kecapnya habis. Gue pikir tadi masih ada. Terus gimana dong, Pok? Ya udah, jeruk nipisnya aja lu minum dulu. Kecapnya? Kecapnya entar. Ya. Bang, cuman ada goceng. Ah, modus lu. Mak, mau ke pengajian? Ojek anterin yuk. Gak usah. Usah dong. Mendingan lo temuin tuh bini lo. Ngapain? Tadi gue udah ngomong sama bini lo. Ngomong apaan? Nanya mulu lu kayak tamu. Ya, berhenti bang. Bentar, HP saya bunyi. Halo Ani. Gue seneng loh kamu nelpon gue. Pur, di pangkalan ada Tisna. Ah, apaan sih? Gangguin aja orang gue lagi teleponan sama gebetan gue juga. Orang cuma nanya. Halo Ani. Halo? Halo? Halo. Ah! Assalamualaikum. Sayang. Sayang. Ya bang. Tadi abang ketemu emak lo, katanya suruh nemuin lo. Iya, tadi mak kemari nyuruh kita ngadain syukuran rumah ini. Ngasih duit? Enggak. Ya, nyuruh doang, agak modalin. Kalau emak ngemodalin, nanti sindiran emak makin pedes ke abang. Abang mau? Ya enggak. Emang disuruh kapan syukurannya? Kata emak besok. Kenapa mesti besok? Kalau bulan depan keburu kelupaan. Sayang, abang cari duit dulu ya. Doain abang. Ya Allah, semoga aja hambamu yang bernama Rojak bin Kasan mendapat duit yang banyak. Amin. Amin. Kagak usah lengkap-lengkap. Allah juga tahu nama abang. Ah, ada aja lu mah. Iya. Ayo. Aku mau di depan. Di depan. Biasanya di belakang. Ah, mau di depan. Allah. Ayo. Bapak ikut juga? Iyalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ada apa Be? Gini ya, gue sebagai orang tua cuma mau nyampein sama lu. Lu kan nempatin rumah baru nih. Sebaiknya